mina teen väikese sissejuhatuse Kai Lobjakale. Kai Lobjakas on kunstiajaloolane ja Eesti Tarbekunsti ja Disainimuuseumi disainikogu kuraator ja peavarahoidja. Ta kureerib või kaaskureerib nii kohalike kui rahvusvahelisi näituseid, peab disainiteemalisi loenguid ja ettekandeid, kirjutab nii nõukogude kui kaasaegsest tarbekunstist ja disainist. Näitustele on ta toonud esemeid pealkirja all Asjad minu elus, kohvikute interjööre, nii värsket kui ajatud Eesti disaini ja kunagise populaarse ajakirja Kunst ja kodulehekülgi. 2012. aastal pälvis Kai Eesti muuseumi auhindade auhinna parima koguhoidja kategoorias Baltimaade 60. ja 70. disaini koondava näituse uurimistöö ja selle käigus kogutud materjali eest. Aastast 2005 on Kai Tallinna rakenduskunsti triennaali juhatuse ja korraldusmeeskonna liige. 2006-2007 kuulus ta disaini aasta meeskonda. Palun, Kai! Huvitav on alati enda kohta seda kokkuvõtet kuulata, mis ei ole päris enda tehtud, aga kõik oli õige. Aitäh kutsumast korraldajatele. Ja ma pean tunnistama, et ma päris tükka aega tegelikult murtsin pead, mis moel kõneleda sellisel teemal, mis välja pakuti ja milleks on disain ja taaskasutus, mis tundub mulle ühe sellise üle ekspluateerituma teemana, mis sellist esemelist pärandit puudutab. Ja seda iseenesest ju on näha kõik võimalikes vormides, nii taas kui ümber, kui kõik võimalike edasikasutuse vormide näol. Ja mulle tundub ka, et disaini kontekstis ja just seda esemelist poolt silmas pidades elab taaskasutus näol see disain edasi tegelikult nii selliste retrolembeste inimeste kui ka väga kirglike käsitöötegijate näol igasugustes temaatikates. Nii et mõeldes siis võimalike nurkade peale, kuidas sellele teemale siin nende minutite jooksul läheneda, ma jõudsin nagu endale üllatuseks sellise tulemuseni, et ma olen juba nii vana, et ma saan rääkida mingil ajalisel skaalal, kus ma ise olen toimetanud ja see tuli selline 13-aastane skaala kokku. Ma tervet seda loomulikult ei läbi, vaid ma puudutaksin tegelikult siis lihtsalt selle skaala sellist algust ja põgusalt ka lõpppunkti ja spetsiifiliselt väike õismäe keskne ei oska ma ka olla. Mul tegelikult puudub selle paigaga otsene side ja me leppisime kokku, et see ei ole ka mingisugune probleem, et kui ma olen ka lihtsalt Eesti keskne, sest et see esemelise kultuuri pool, mis mind on väga huvitanud, tol perioodil, eks ole, nii-öelda selliseid ruumilisi piire kuigi võrd ei tundnud kogu see standardiseeritud keskkond. Ja ma püüan siis ütleme, paari näite varal niimoodi põguselt puudutada siis seda poolt, mis puudutab sellist suhtumise muutumist ja väärtustamise muutumist disaini kontekstis. Ja mis on siis, mulle tundub ja täiesti loogiliselt seotud taaskasutuse kõiksuguste retro teemade vintage'iga ja sellise huviga mineviku vastu on see kõik seotud. Ja ühesõnaga see lahendus tegeleda siis siin esinedes selle teema juures kõigega läbi ise enda, siis ma näitaksin, kuhu ma pean suunama? Vasakule. Nii. Ma nooli kasutasin, aga selge.
Ühesõnaga, 2000. aastal oli mul sellise värskelt, suhteliselt värskelt lõpetanud kunstiajaloolasena võimalus koostada näitus koos oma kolleegi Karin Paulusega pealkirjaga Asjad minu elus, mis oli selline väga isiklik sissevaade siis oma, noh, tol hetkel lapsepõlve ja oli see tingitud siis eelkõige sellest, et meil olidki sellest ajast kõigest kogemused ja mitte kuigivõrd teadmisi ka selle stuudiumi läbinud noorte nii-öelda spetsialistidena ja oli selgunud, et kunsti ajaloo seisukohalt samamoodi mitte vaid meie peades, vaid ka laiemalt oli tegelikult selline valge laik, mis tundus huvitav laik ja huvitav teema, millega tegeleda. Et see oli aeg, kus ma mõtlesin, oli ka selline antikvaarsetel teemadel peatuv raadiosaade, kus kõneleti no, pigem sellise nagu üllatusega sellest, et Stockholmi antiigimessil on tetrapakid ja plastmesskausid, et nende võimaliku väärtuse üle ja see näitas meile, et tõesti, et on osa sellisest esemelisest pärandist, mis on justkui jäänud kahe silma vahele või millega ei ole tegeletud. Nii et seda lähimineviku avastamist ja kaevamist teostasime me siis eelkõige just sellest isiklikust kogemusest lähtuvalt, mis kindlasti oli selline nostalgiline vaade, aga pigem me püüdsime siis selle kaudu jõuda selliste üldisemate teemadeni, mis siis tollast sellist tootedisaini poolt puudutas. Ja eesmärk oli siis võimaluste piires seda maailma siis jah, kaardistada ja võimalusel siis nii palju, kui me suutsime ka atribueerida, et rääkida sellest nendest asjadest, millega on tegu ja asetada nad mingisse konteksti ja selgitada neid tagamaid. Ja ma arvan, et üsna noh, oluline oli ka see, et selle näituse esimene toimimispaik oli Eesti Rahva Muuseum, mis siis oli eelkõige sellisest nagu argikeskkonnast huvitatud institutsioon. Ja tol hetkel ka, noh, ühesõnaga see eesmärk oli ka siis tõesti luua mingisugune baas või pinnas, millelt võiks edasi minna ja mille kaudu jõuaks meie nii sealt ka edasi laiema publikuni mingi teadmine sellest nõukogude perioodi esemelisest keskkonnast. Aga me, noh, mis oli huvitav selle kõige juures, loomulikult see need teemad siia maani tekitavad sellist, noh, sellega on, see on selline odav populaarsuse võitmine, et sellega saab inimestes ju näitsukeskkonnas tekitada väga palju tundeid, need asjad tulevad tuttavad ette ja toovad esile igasuguseid mälestusi, aga me tajusime selle käigus, kus tegelikult sellist kollegiaalset nördimust just sellelt pinnalt, et need on asjad, mis ei ole olnud kuigi võrd kunagi kunstimuuseumis või et see eksponeeritav materjal on mingist aspektist ebakvaliteetne ja nii edasi, et see oli isenesest, noh, ma arvan, me lihtsalt noorusetõtt ei osanud seda lihtsalt oodata ja see oli üllatav, aga see oli ka väga märgiline selles mõttes, et tõesti see oli valdkond, mis tol hetkel tõesti ei kõnetanud, et selliste praktiliste nüanssideni välja, et asjade selline kättesaamisvõimalus oli väga soodne, et pigem neid esemeid vahetati välja ja selles mõttes huvilisel oli võrdlemise lihtne neile ligi pääseda, mille selles mõttes järgmise ütleme, kümnendi järel annan oma parima kohe. Et mis on siis selline tänane näide selle kohta, kuidas see kättesaadavus või selle väärtustamise
ja selle kõige oma kasuks pööramine on jõudnud mingisse hoopis teise faasi ja toimib sellisel, noh, ütleme, et selle nende asjade jaoks on tekkinud turg ja need asjad on ära tuntud ja nende ükskõik, mis põhjusel on nad tänaseks nagu kõrgelt hinnatud otseses mõttes. Ja väga kindlalt ei tunne seda liigutada sellest. Aha. Ja noh, siin on paar näituse näidet veel, mis võib-olla ei olegi nii, noh, selles mõttes ei ole olulised, et neid lähemalt väga pikalt selgitada, aga lihtsalt see kerima läinud lumepall on viinud noh, väga suure ja laia huvini ka väljaspoolt nii disaini puhul kui ka kindlasti arhitektuuri puhul, mis seda nõukogudeaegset pärandit puudutab. Nii. Kõigi sealt vajutada ei saa kõdagi. Ühesõnaga, siit saab samuti edasi minna. Tahtsin lihtsalt näidata seda, millise ekspositsioonini me selle materjali kogumisega oleme jõudnud, aga mida ma tahtsin, lihtsalt see oli võib-olla sellise praktilisema või võib-olla laiemal publikule huvitavama näitena tuua. Vajutu sellele parem pool selle. Aha. Et üks selline konkreetne näide võib-olla sellest, kuidas ka võib-olla selline nii Mustamäed kui Õismäed ka üldse sellist standardiseeritud uut elamispinda ja kodu puudutav materjal inimesteni jõudis lisaks sellele mida oli võimalik osta ja soetada poest, oli siis Almanach Kunste kodu, mis ilmus 58. aastast ja mul on okei. Ja mis andis siis ideid, ettepanekuid selle kohta, kuidas siis nende otstarbe kohaselt ja kaunilt oma kodu kujundada, aga mis sisaldas siis noh, tõesti sellist materjali, mis toetas sellist isetegemispraktikat ja jooniseid, mille põhjal oli siis võimalik seda parimate spetsialistide soovitusel ja ettetegemisel kodus endale esemeid valmistada ja ja üks näidetest siis sellistest konkreetsetest on Helle Kansi kujundatud kellbaromeeter, mis selle vasakpoolsel pildil sellise hägusema skännina on näha, oli eksponeeritud siis sellisel legendaarsel näitusel nagu Ruum ja vorm 69. aastal, see oli üks sari, mille esimene näitus oligi 69. aastal ja mis keskendus siis sellisele näitustesari, mis keskendus siis sellisele alternatiivsete ideede ja võimaluste väljapakkumisele tavapärase keskkonna kõrval. Ja üks nendest esemetest siis jõudis ka sinna sama kunsti ja kodu jooniste leheküljele, mis andiski siis võimaluse sellisel suhteliselt utoopilisel esemel jõuda ka kodudesse, et seda oli võimalik, see on ma tõesti vabandan oma kohmakust, mida oli võimalik siis 71. aastal ilmus ta joonisena, mida oli võimalik siis väga selgelt, noh, mis nägi välja tegelikult selline valatud plastikvorm, aga oli täiesti käepäraste vahenditega võimalik see kodus järgi teha. Kogu entusiasmi juures ei ole proovinud küll seda teha, aga ma olen püüdnud pakkuda väga paljudele inimestele, et kas et võiks ise selle juures olla, et seda proovida, et ma ei tea neid tulemusi ühegi selle kunsti ja kodu joonise puhul, et kas need, noh, mil moel neid teostati ja milline oli see protsess võib-olla selle käigus, et kui täpselt neid tehti ja kas üldse, aga see oli üks siis selline võimalus siis selle argikeskkonna nii-öelda muutmise juures, selline alternatiiv, mida oli võimalik siis võtta sellises defitsiidi ühiskonnas. Et ma usun, et need näited on lihtsalt tõesti sellised, mis puudutavad Eestit laiemalt ja mitte nii kitselt siis ainult Õismäed. Mitte, mul minu poolt kõik.
Jällegi, kas meil on küsimusi publikust? Siis nagu traditsioonine kohane alustan ise. Minul tekis selline küsimus, et kui sa oled uurinud just nimelt selliseid standardesemeid ja tänapäeval on meil hästi tuttavad näiteks koduleheküljed, kus on õpetused, et kuidas IKEA-t häkkida, et kas sa oled ka kohanud selliseid vorme, kus on häkitud seda nõukogude standardtoodangut? Ei, mina olen kohanud selliseid vorme, kus või kui ma mõtlesin selle taaskasutuse teemale, et kus pigem nagu oli mingi faas, kus meile heitlikult töötati ümber neid vorme, just kui oleks vaja midagi muud neist teha, et sellele ei jõudnud peatud, aga selles mõttes see oleks just kui tegelikult see, et jah, tõesti, et neid nagu häkitaksegi, neid niimoodi nagu vägivaldsed ümber tehes, et midagi peab panema juurde või midagi peab saagima lühemaks, et pigem nagu selliseid versioone, aga... Ja, ma arvan, et see on olnud niivõrd kätte saadav materjal nagu kõige laiemalt, et sellel mingit põhjust midagi häkkida võib-olla ei ole. Ja just selle kunsti ja kodu puhul oluline ongi see, et tegelikult see know-how anti nagu käest ära pigem, et see oli nagu vabavara, et need olid, siin ei olnud sellistest autoriõigustest juttugi tolleel, aga just võib-olla see see ongi nagu tore selle kunstikodu puhul, et see võimalus neid teha ja mitte muretseda sellepärast, et see on nüüd Väino Tamme kujundatud, kus ma tohin teha, et pigem see oli nagu just see võimalus. Ja on praegugi võimalus suurepärane vajadusel retruviilistele. Nii, kas on tekkinud küsimusi? Kõik on selge, kellelgi ei ole oma isiklike kogemusi või kommentaare esemelise kultuuriga. Küsimus, et kui sa sel alguses sissejuhatuses rääkisid ja selge. Sissejuhatuses puudutasid seda nostalgia teemat, et kas siis näiteks ka selline tooda nagu Saeburu plaadis sektsioonkapp võiks muutuda uuesti ihaldatud mööbliesemeks? Mina ei näe üldse mingid piire selles, mis võiks, et ma usun, et ma ei näidanud kõhtegi pilti, aga kõigile tulevad ette ju need keskkonnad, mis on nüüd nagu varustatud, sisustatud, kõige sellega, mille puhul võib-olla oligi see 10 aasta tagune tõrge, et see on lihtsalt selles mõttes, kuna sellest keskkonnast tuldi, siis see kõik tundus nagu liiga lähiminevik ja liiga ahistav, aga nüüd ma ei näe selles mõttes meeldimise küsimus, et ma ei näe küll mingisuguseid piire kuskil, et miks mitte loomulikult. Kindlasti rohkem tahetakse neid asju anda ära, kui võtta tagasi, aga ma arvan, et see on täitsa, et nii praegu ongi täpselt. Mul on võib-olla lihtsalt kommentaari, kuidas me võib-olla ise oleme ka tunnistajaks sellele, kuidas muutub inimese suhe selle disainitud objektiga, et see sama... pultsin, mis meil oli probleem, et kui seda vaadata, siis on selline ringikujuline nupp siin, mida siis ma usun, et kõigil on tuttav see näiteks iPodi pealt, kus siis tõepoolest see asi töötab mööda ringi liikudes, aga siin seda mööda ringi liikudes ei juhtu midagi, et tuleb lihtsalt seda ringi vajutada. Väga raske oli tõesti. Siin on see paistab silme, siin on tõesti see nublakas keskel. Sa olid väga osa veha. Et aeg muutub kiiresti ja objektid jäävad samaks. Jah. Nii, aga kui küsimus ei ole, siis me anname ka sulle koti.